Kiedyś miałem takie, że ludzie już zaczęli się kurwa modlić, łapać za ręce, krzyczeli, wszystko, już spadały kurwa rzeczy z tej torby, z tych. No ludzie wtedy panikowali, a ja wtedy zamknąłem oczy, oparłem się i powiedziałem: Panie Boże, jestem gotów na to, żeby odejść z tego świata. I tyle. Ja nie panikuję, nie mam takiej cechy. Ja zawsze zachowuję trzeźwy umysł. Nawet jak jestem nietrzeźwy. No nie, akurat tego nie potwierdzę. No nic, chyba się dzisiaj zjaram, bo się wydarzyło bardzo dużo rzeczy, których wam nigdy nie powiem, ale muszę odreagować. Na jaranie nie ma kalorii, więc chuj. I chuj, miałem nadzieję, że się rozjebiemy. No Liz, witam was serdecznie na Jamajce. Jestem w miejscowości Kingston, czyli w stolicy tego jakże pięknego miasta. Aktualnie idę tutaj w towarzystwie Agnieszki, która jest przez rok już tutaj mieszka na Jamajce, a dodatkowo można powiedzieć, że jest tutaj po raz 13 w swoim życiu. Pewnie zastanawia się, dlaczego akurat na Jamajce. No, jest tancerką. Tancerką czego? Dancehallu. Dancehallu, czyli tańca z Jamajki właśnie. Tańca z Jamajki, który zobaczycie w tym odcinku. Właśnie dzięki Agnieszce, która uznaje ją za miejscową, więc zrobimy tak, że po prostu będzie dosyć oryginalnie. A w tym momencie idziemy kupić kartki pocztowe, żeby wysłać patronom, a jutro nagrywamy slamsy i takie inne rzeczy. Tak, wszystko po kolei. Więc ten odcinek będzie najprawdopodobniej o tym, jak żyje ulica. A dancehall pochodzi z ulicy. Tak jest. Słuchajcie, jestem tutaj na dzielnicy Jamestown, co widać na samym napisie, i jestem tutaj w towarzystwie Shelly Belly, czyli człowieka legendy z tutejszej dzielnicy w Kingston. Człowieka legendy ze względu oczywiście na swój taniec, czyli dancehall. Right here, sir. Welcome to Jamestown. Ja. Dancehall College. Right, yes, sir. Okej, jako że Aga jest człowiekiem z wielkimi wtykami tutaj miejscowych zna, no bo jakby nie było, jest w środowisku tanecznym dancehallu od wielu lat, to możemy wejść na tą dzielnicę i jesteśmy tutaj nie tylko nietykalni, ale nawet mile widziani. Dokładnie tak. I mamy najlepszą wystawę, czyli Shelly Belly, legendarny jamański tancerz w dancehallu od ponad 20 lat. A zaraz sobie zresztą zobaczycie. Do kogo można porównać w Polsce, żeby tak szanowany gościu z gorszej dzielnicy, który po dziś... No taki Ryszard Peja. Szanowany na Jeżycach w Poznaniu gościu, za którego każdy rzuci się w ogień, tak? Możemy, tak, dokładnie tak. Możemy i on Rysiu, ma absolutnie szacunek wszystkich. To nie jest tak, że szacunek ludzi ulicy, lubią, no bo jesteśmy na Sławcach, tak. I tutaj masz szacunek ludzi ulicy. Czyli jest kimś takim szanowanym jak na Jeżycach i wreszcie Poznaniu nasz słynny raper, hip-hopowiec Ryszard Peja. No tak można porównać na polskie. Jamański Peja. No dobra, no bo też 20 lat jest tutaj legendą, a Peja też 20 lat jest legendą. Pozdro. Królowa z Polski. Będziemy rozrabiać zaraz. Będziemy rozrabiać. I co, i wytłumaczysz nam, skąd się wziął dancehall? No właśnie, teraz? Słuchajcie, bardzo prosta sprawa. Czym jest dancehall? Dancehall to Stereotypowy,
ja muszę ci jednak przerwać. Tak. Stereotypowo większość Polaków kojarzy to z machaniem dupą. I jest to krzywdzące dla tancerek, a tym bardziej dla tancerzy, bo środowisko całe dancehallu, slumsów i w ogóle całej Jamajki jest bardzo konserwatywne pod względem mniejszości seksualnych oraz roli mężczyzny w życiu ogólnym. Co oznacza, że no nie może być żadnych gejowskich ruchów, delikatnie mówiąc. Ani nic. Nawet tego nie można sugerować, bo to jest jak naplucie w twarz, a to się kończy strzelaniną. Więc nie jest to machanie dupą. Co to jest dancehall? I skąd się wziął? Tak jest. Dancehall się wziął z Jamajki właśnie. Jest to i styl tańca, i styl muzyczny, który narodził się właśnie tutaj w Kingston na Jamajce w latach 80. Zaczął być coraz bardziej popularny w latach 90. I do dzisiejszego dnia to jest styl, który cały czas się tworzy, czyli powstają nowe kroki, nowe tańce, nowe piosenki. I dancehall, tak jak mówisz, u nas w Polsce jest taki stereotyp, że to jest tam machanie pupą. A mają czym machać. Tak. I nie powiem, że nie, bo też, tylko nie tylko. To jest tylko jeden malutki taki ułameczek dancehallu. Jak mogę obronić ludzi, którzy twierdzą, że to jest machanie dupy, po prostu to najbardziej zapamiętuje się podczas występu. Sam czekam na ten moment, bo uważam, że może zrobić wrażenie na niejednym z nas. Tak, ale to jest tylko malutka cząstka dancehallu, bo dancehall jest tańczony na Jamajce zarówno przez mężczyzn, jak i przez kobiety, ale tak jak powiedziałeś, mężczyźni nie mogą robić tych samych ruchów co kobiety. To jest bardzo ważna rzecz. Muszą być męscy, po prostu mają mieć nadmiar testosteronu. Dokładnie, mężczyźni są bardzo męscy, kobiety są za to bardzo kobiece. Machają pupami, robią jakieś tam szpagaty, popisują się swoim rozciągnięciem. Stają na głowie i robią tak dupą, że to się po prostu gołe nie mieści. Widziałem w internecie występ. Tak, robią też. Wy też możecie zobaczyć. Tak, natomiast kobiety mogą też tańczyć te rzeczy, które tańczą faceci. To kobiety mogą wszystko, natomiast faceci mogą tylko tą swoją męską. Mężczyźni są bardzo otwarci na różne rzeczy, bo wiadomo, że kobieta ma pewne argumenty. I my się zgadzamy na wiele w życiu po prostu dla samego swojego dobra. Tańce w parze, to się nazywa daggering i to jest też dosyć widowiskowe, ale wydaje mi się, że dla polskiej publiczności dość szokujące. Tylko że na Jamajce wiadomo, kultura jest zupełnie inna, podejście do seksualności jest totalnie inne, więc to, że dwoje ludzi tańczy w parze w taki bardzo taki seksualny, powiedzielibyśmy w Polsce sposób, to na Jamajce nie znaczy nic. To nie jest tak, że to jest jakaś gra wstępna i potem idą do pokoju. Nie, to jest po prostu zabawa i poza tym, że to nie jest temat tabu, to też potrafią się tym bawić i sobie z tego żartować i sobie właśnie robić takie tańce, które tak naprawdę nic nie znaczą, są tylko takim, no właśnie takim show. Co u nas w Polsce to się wydaje takie trochę dziwne, ale jak się tutaj na Jamajce posiedzieć trochę, to... Ale to się wzięło z ulicy, no musimy powiedzieć, że w ogóle government, czyli rząd nie jest chyba zadowolony z dancehallu. Wręcz... Nie do końca, bo to jest też muzyka, która jest taka bardzo taka niepokorna. No to mówię właśnie, no to jest antyrządowe, to jest przeciwko władzy, przeciwko wszystkiemu. Przeciwko... To jest bardzo wyspana muzyka i ona opowiada o tym, jak naprawdę wygląda życie w getcie. Część ludzi mówi, że dancehall ma zły wpływ na Jamajkę, ale moim zdaniem to nie jest prawda. Po prostu to dancehall jest o tym, jak się żyje na Jamajce. No i to są właśnie te afrykańskie ruchy. Muzyka poleciała i już ktoś macha rączkami, już ktoś gdzieś myśli o tym, żeby zacząć tańczyć. No bo co mieli na getcie robić? Tańczyć. Taniec czasem jest dla ludzi w różnych miejscach na świecie taką manifestacją tego, co przeżywają. No, czasem lepiej zamiast mówić, to na przykład zatańczyć to, co się przeżywa. I wyobraźcie sobie, że tańczy człowiek, który jest taką legendą w tym po prostu, nie tylko na tym slapsie, tylko w całym kraju. To naprawdę tak jakby po prostu... Słuchajcie, dzieciaki będą tańczyć, dziewczyny będą tańczyć, a ja będę
nagrywał i pił. Zacznijmy. Ale co? Nogami też coś? No. A nie można zacząć od jednego? Ja nie dam rady. Work the dance, work them go. No care, stop it like a spear, me quick me neck, pop up me ear. I burn me down no fear, bust it up and make it clear. Move it cool it down and leave up on the ice like cool up here. Cool it down, cool it, cool it down, cool it. Alright. Cool it down. Me give one time and come back twice. Hard to go, that's why it's I właśnie gdyby ktoś z was zastanawiał się, że cię Aga się urodziła z tym, to nie. To jest wiele lat na siłowni i na parkiecie. Jeśli chcesz osiągnąć takie coś, musisz kurwa ćwiczyć. Z tym się nie rodzisz, no chyba że pochodzisz z Afryki. If you feel so you might walk and take right foot step forward, top tip, left foot step forward, top tip, up and down, get back in. I jak to się mówi, czekajcie, ja jestem tutaj zainteresowana. Właśnie to jest muzyka i taniec ulicy. Delikatnie mówiąc, no żyli na slumsach, wymyślili sobie coś, co może mieć skojarzenia różne, no bo seksualność w Afryce, no bądźmy szczerzy, no jednak to jest Jamajka, Jamajka to jest Afryka, jest taka uzewnętrzniana dużo bardziej niż u nas. Ja to już zamknąłem oczy, przeraziło mnie, ale szczerze, właśnie to jest ulica. To jest ulica. Kiedyś hip-hopowcy to była ulica. Dzisiaj to wiecie, kurwa, gwiazdy, nie wiadomo co. A kiedyś to była ulica, to było podziemie, które musiały się chować. Ci, co robili graffiti, graficiarze, to też było podziemie, oni też się musieli chować. Dzisiaj to się ich prosi, żeby zrobili mural. A kiedyś to było podziemie. I tak samo dancehall. To było podziemie i jest podziemie. Tylko, że już akceptowane przez społeczeństwo. I o to tutaj chodzi. Szanowane na świecie. No, ogólnie rzecz biorąc, rum wchodzi, ma 60%, więc nie ma lipy. Dodatkowo naprawdę klimat się tutaj bardzo podoba. Ja wiem, że wielu z was było na Jamajce i powie, że tu jest chujowo. Rzeczywiście, może nie być fajnie, jak przyjeżdżasz tu jako turysta i nie znasz miejscowych. Ja mam to szczęście, bo Bóg jest zawsze ze mną, że jakoś zsyła mi taką dobrą duszyczkę, a nawet dwie, które wkręcają mnie w taki klimat, że po prostu mogę powiedzieć dziękuję.
Dobra, bracia i siostry, dochodzi do sytuacji, kiedy ja już wykupiłem drugi room i sobie piję. Agnieszka, jako że jest artystką, już zrezygnowała, bo powiedziała, że ej, sorry, ale... Po pierwszej flaszce, no już widzisz, no. Ja po pierwszej flaszce pasuję już, ale jest druga zakupiona. Jest druga zakupiona i ja będę pił, wiecie Impreza się dlaczego? rozkręca, może zrobisz ten jękbal ze mną w końcu. Tak się jeszcze trochę... Ej, wiecie co, naprawdę cieszę się z jednej rzeczy, że jesteśmy w małym miejscu, nie ma tu jakoś tam, nie wiem, mocno rozwinięte, a jest spoko. Jedyne czego mi brakuje, to żeby czarnoskóra, afrykańska dziewczyna o wielkich wdziękach tu i tam zatańczyła. Ale z tego co już mamy informację, bo Agnieszka już sprawdzała, Raczej się jeszcze wstydzą, ale... raczej to się może nie udać, ale musicie zrozumieć, że O, poczekaj, coś się już zaczyna. ty będziesz lepiej wyglądać z kamerą. No, taka sytuacja. I sami, moi drodzy, zobaczcie, dziewczynki patrzą i podziwiają, co potrafi zrobić nasza rodaczka. Naprawdę, dziewczyna jest mistrzynią Polski w dancehallu i mistrzynią Europy w 2018 roku. To nie jest jakaś tam oderwana od czegoś tam dziewucha, tylko naprawdę kobieta, która nawet dla jamajskich dziewcząt ze slumsków, gdzie ich ten taniec pochodzi stąd, jest, no, być może w jakimś stopniu wzorem do naśladowania. Coś pięknego, naprawdę. I przyjechał! Jest już! Jestem tutaj zaproszony przez gościa, który jest szanowany przez wszystkich na tej dzielnicy, tak to nazwijmy. Bo slums to jest bardzo brzydkie słowo. To jest ich dom. Jestem zaproszony do ich domu. Jest pięknie. Jestem z tego powodu niezwykle zaskoczony i niezwykle dumny i niezwykle szczęśliwy. I got change for that. Ja? You have change? Yeah, I have change for that. Ej, słuchajcie, bo ogólnie rzecz biorąc, właśnie nakręcę tą brzydką sytuację, w której w Polsce. Hey, look at that one. Yeah. Słuchajcie, to jest sytuacja, w której mój kolega chce mi sprzedać 2 dawki marihuaniny i one... Ej, słuchajcie, cześć, 100 to jest 2,50. Ej, look. To jest 2,50. Hey, look. Za 5 zł. Yeah, 3. Ale patrz to. Thank you. If you come to Jamaica, you don't die. We good people. We and Shelly Belly, we very good people out here. We know. You can come and enjoy yourself. You drink jelly, you eat ackee, it's great down here. And if you want weed, look, we got weed, good weed down here. You just come and enjoy yourself. Alright, my brother is here, he's happy. You can come to Jamaica. Come to Jamaica. All when rain All when rain fall. The place nice. Watch a girl. Look at the girl. Oh, go! You and the sister. Look, she got a show like that you walk up. Good girl, down back. Go to the pastor. He tell you. Come man in your hole. You thankful for your You got more rubbing there.
wszelkiego rodzaju myślenie na ten temat, który masz negatywne, to powiem ci jedną rzecz. Stary, to jest sztuka. I to ci mówi człowiek, który jest uznawany przez środowisko lewicowe jako ultraortodoksyjny katofaszysta. To jest sztuka. Dajcie ludziom kurwa żyć. Dajcie ludziom robić sztukę. Czasem ta sztuka by się wydawała zbyt mocno wykraczająca przez pewne granice. Ale tutaj dalej granica nie została przekroczona. Jesteśmy jako Polska uznawani na świecie i w Europie przede wszystkim jako kraj, który tworzy. Mamy zajebistych tancerzy dancehallu, a dancehall oznacza ulica. Ja? Słuchajcie, bo właśnie to jest ważne, żeby pokazać, że dancehall to nie jest tylko i wyłącznie machanie dupą, ale przede wszystkim tam ten taniec i ta muzyka sprawia, że człowiek fizycznie daje z siebie wszystko. I dlatego polecam wszystkim dziewczętom, które urodziły się z lepszą dupą niż inne, tak to nazwijmy. Ale te bez też mogą tańczyć, na przykład w męskich tańcach taki większy kształt to tak może troszeczkę nawet przeszkadza, więc te szczupłe też znajdą dla siebie coś w ten sposób spokojnie. Ale przede wszystkim chodzi o to, że zamiast robić głupoty na osiedlu i tak dalej, chociaż dzisiaj czasy są ciężkie i nawet na osiedlu nie można robić głupich rzeczy, ale mimo wszystko, nawet zamiast robić głupie rzeczy na osiedlu, można na przykład wziąć się w pasję. Jeden jest w harcerstwie, drugi jest w tańcu, trzeci jest w sztuce walki. Kurwa, znajdź sobie coś, co cię cieszy. Tak jest. A w dancehallu też piękne jest to, że każda kobieta jest piękna. To nie jest tak, że jak się ma jakieś boczki, celulit czy coś, to nie można nosić shortów albo ktoś jest nieatrakcyjnym tutaj dla facetów. Po prostu jak się jest pewnym siebie, to każda kobieta może być piękna i to jest super. A super też jest to, że właśnie to, co mówiłeś o tym, o to pójście w jakieś tam złe strony, jak się jest nastolatkiem i tak dalej. Dla tych dzieciaków tutaj, myślę, że ci tancerze, którzy tutaj żyją na getcie, są super inspiracją. Oni zamiast inspirować się na przykład facetami, którzy idą w jakąś tam przemoc, w jakieś wojny gangów, narkotyki. Pablo Escobar, te sprawy, no. Tak jest. Zamiast, bo dawniej to byli idole getta, tak? Oczywiście. A teraz idolami getta mogą być tancerze i na przykład założy się, że część z tych dzieciaków pójdzie właśnie czytać Shelly'ego Belliego. To jest facet, który był na przykład w Warszawie, uczył warsztaty. On był w całej Europie, w Stanach, w Anglii, prowadził zajęcia. I wrócił na slumsy. Wrócił na slumsy, zarobił pieniądze, zawsze wspiera tą swoją lokalną społeczność, więc to jest też super, że dzieciaki mają taki wzór, co tylko bo dancehall nie mówić. Wiadomo, że to jest taniec kontrowersyjny, ale na pewno jest dużo lepszy niż pójście w jakieś właśnie narkotyki, przemoc. Jak się znajdzie z pasją w życiu, to nie trzeba się bawić w jakieś tam głupoty, narkotyki, alkohole, imprezy, to po prostu... Narkotyki są dla ludzi, narkotyki są dla ludzi, którzy nie mają pasji. Tak jest wniosek. Nie oceniam, ale wydaje mi się, że ja oceniam. Nie bądź człowiekiem, który nie ma pasji. Znajdź sobie pasję, bo narkotyki zniszczą ci życie. Wyobraź sobie tak, ja jak przestałem brać narkotyki, zacząłem podróżować. No, dużo. A tutaj mamy Agnieszkę, która nie brała narkotyków w ogóle nigdy i zaczęła tańczyć. I dzisiaj na Jamajce jest w takiej sytuacji, że tutaj był przed chwilą gościu, który powiedział: "Ej, I know you! Ja cię znam!" Bo widział ją na Instagramie i tak dalej, bo to jest taka mała gwiazda. Środowisko oczywiście dancehallu. I tak prowadź swoje życie, żebyś nigdy w życiu nie zawodził tak mocno, że już nie ma wyjścia. Pierdol narkotyki. To jest nie do pomyślenia. To jest facet, który niesie tego drona. Ten facet niesie drona. Ej, this is Jamaica. Zgubiliśmy drona. Zgubiliśmy drona. Dokładnie. Zgubiliśmy drona, ale facet. Oj, facet znalazł drona i go przyniesie tutaj. Look at it, look at it, look at it, look at it. Hey. Hey! You got it going here. Ja pierdolę!
inconnus sont de plus en plus à essayer d'atteindre la gloire. Mais ce monde détestable, plein de dégoût, de déboire, s'afficher sur internet, effacer sa vie privée, permettre à ce système